December 25th gaˬ heˆ yaw leh, yaꞈ nyi g'awˬ January suhˉ chaw maˇ teˇ shiˉ sha gaˇ sheˍ. Hk'e ve hk'e ceh maˇ mawˬ chehˇ ma ve Christmas ve 25th yaˇ celebrate te tuˬ awˬ pon lehˬ, yaꞈ nyi liˇ ha lehˬ ha k'a bon yehˬ lo laˇ gaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve leh k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'aˬ ti chi ti lo, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo, hk'aˬ bon chi bon lo, bon lo chehˇ chehˇ g'a mawˬ yaˇ. Christmas awˬ lawn kuˇ daꞈ kaˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ chehˇ, awˬ shaˉ pehꞈ chehˇ chehˇ g'a mawˬ yaˇ lehˬ, awˬ bon jaˇ yaˇ, awˬ bon g'aˇ yaˇ lehˬ, yaꞈ nyi liˇ VOBC bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo continue lehˬ, bon lo maˇ g'a liˇ na leh, Facebook online lehˬ, mvuhˇ awˬ shaˉ awˬ hk'aw lo uˇ hiˍ mehˆ beh ve. Chi pa taw leh miˇ laˇ-oˬ, maˍ miˇ, a heh ka miˇ, Htaiˇ miˇ, Kaˇ laˇ miˇ leh Kaˇ miˇ g'a mawˬ tuˬ yaˇ lehˬ, awˬ chawˇ hpeꞈ daꞈ ce g'a mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, awˬ bon jaˇ G'uiˬsha g'awˬ leh ha shaˍ leh ga chi pa taw, teˇ shiˉ g'a pun k'ai leh yaꞈ nyi awˬ shiˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo kawˆ g'a miˇ tcuh chehˇ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh yaˇ. Yaꞈ shiˉ shaw gaˇ ve mvuhˇ liˇ kaˉ ce, mvuhˇ liˇ kaˉ ve ve Christmas ve awˬ yanˇ gaˇ ve ce mehˍ. Hk'e ve radio k'o leh maˇ k'oˆ, television k'o, TV k'o leh maˇ k'oˆ, Christmas ve teˇ hkawˇ kaꞈ sheˍ sheˍ, bon yehˬ awˬ yiˍ maˇ g'a leh ha lehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi pa taw leh nyi ma awˬ hk'aw lo bon yehˬ k'ai maˇ g'a leh, pon la sheˍ hk'a shuˍ te maˇ g'a leh, nyi ma awˬ hk'aw lo g'aw daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ce pa taw, shehˆ sha miˇ sha pehꞈ sheˍ, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ miˇ sha pehꞈ sheˍ, mvuhˇ awˬ shaˉ g'aw g'a g'aw ke g'a g'aw tawˆ pehꞈ sheˍ, yawˇ pon kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ awˬ yanˇ pehꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon continue chiˇ mvuh chehˇ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ nyi liˇ yehˬ hk'aw chehˇ la lehˬ, bon hkawˇ na chehˇ tuˬ yaˇ lehˬ, hk'aˬ te chi te lo bon maˍ chehˇ haꞈ leh, nyi liˇ G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ shiˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, teˇ hk'aˬ leh taˇ yehˬ g'aw yehˬ hk'aw chehˇ la lehˬ, holy daꞈ kehˬ chi awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ taˍ yawˇ yaꞈ nyi awˬ nyi hpehꞈ ve hpehꞈ chehˇ pa taw, yehˬ hk'aw hk'e leh chehˇ k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ, governor k'oˆ ce a lo ve area awˬ hk'aw lo a naˍ maˇ jaˇ chehˇ chehˇ pa taw leh, a yiˇ iˍ jaˇ ce ceh maˇ maˇ ve teˇ kaꞈ leh taˇ yehˬ yehˬ hk'aw stay home k'oˆ ce, k'oˆ ce mehˍ. K'ai laˇ ve pa k'oˆ stay home k'oˆ ve ngaˇ liˇ taˇ ca pehˍ k'oˆ ce leh, ngaˇ beˬ ce awˬ yuˬ lo teˇ kaꞈ te leh leh teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ te leh ve a naˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chaꞈ ma ve, oˇ taˇ laˬ lo ca yiˇ ce lo, awˬ moˍ geh ca k'aoˇ ca g'aˇ ce ve, taˇ ca k'aoˇ k'oˆ leh a nyi maˇ heˆ. Hk'e ngaˇ beˬ ce shaˍ bawˆ ce k'oˆ ce, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ oˇ teˇ geh te leh yiˇ leh maˇ g'a oˇ teˇ geh leh, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ la leh, hk'aw fiˉ leh maˇ shaw, teˇ chi teˇ shaw fiˉ ve yaw ve leh, yaˇ pa taw, a yiˇ maˇ heˆ sheˍ ve yehˬ hk'aw chehˇ k'oˆ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ k'oˆ yaˇ nyi. Chi pa taw leh yaˇ nyi teˇ ceuˬ maˇ taˍ teˇ g'aˇ htaˇ bon lawˬ leh, taˍ leh teˇ kaꞈ ve bon lawˬ htaꞈ Iˍ jaˇ mvuh jaˇ leh ngaˬ hehˉ oˇ peˬ leh ha sha leh ga dawˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ hehˉ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ, teˇ ha pa piˇ teˇ ha pa, teˇ shiˍ piˇ teˇ shiˍ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ piˇ teˇ yanˇ, ngawˬ leh ha sha leh ga sheˍ pa taw, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ a shaꞈ g'a teˇ sheˍ. Yaꞈ nyi htaˇ kaꞈ gaˬ chehˇ sha miˇ sha, caˇ meh dawˇ meh zuhˆ meh kaꞈ meh, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ leh nawˬ awˬ pon kanˉ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ kanˉ g'a te chehˇ chehˇ pa taw leh nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ hehˉ miˬguiˬ chaw yaˇ g'awˬ dawˇ maˇ gaˬ sheˍ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve sheˍ pa taw, nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ, oˇ sheˍ yaw sheˍ, dawˇ sheˍ te sheˍ awˬ ceuˬ hk'a pehˍ hk'a pehˍ cawˬ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, shiˉ nyi awˬ hk'aw lo, uˉ hkeh chaw ca cawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ shu venˇbaˆ viˇ leh, awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hk'a peu-eˬ meh k'ai hpehˇ hk'a leh, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ awˬ to, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ nyi ma shiˍ, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ dawˇ hk'aˇ, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ laꞈ k'awꞈ hkiˬ kuˇ, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ awˬ to hpehꞈ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ aꞈ keˍ daꞈ g'a tuˬ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ chaw hpu shaw kehˬ leh hkeh shiˍ k'ai leh yuˬ yehˇ sheˍ, yuˬ pon a sheˍ, ga sheˍ. Awˬ bon jaˇ, yaꞈ nyi liˇ jaˇ jaˇ kehˬ jaˇ shiˉ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ pa taw leh, bon yehˬ lo g'a la leh nawˬ ve awˬ lawn bon hkawˇ g'a maˍ sheˍ, nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Hk'aˬ te chi te lo leh yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ chiˇ sheˍ yaˇ. G'a kaˇ sheˍ yaˇ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ, nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo pandemic a na cawˬ sheˍ pa taw leh, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo k'ai maˇ gaˬ sheˍ. Awˬ tiˍ hk'a pehˍ vaˇ awˬ tiˍ cawˬ sheˍ yaˇ, bon yehˬ laiˬ maˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ shiˍ htaˇ lo, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yiˇ maˇ gaˬ le, piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ cuˇ caˇ leh, ngaˬ hehˉ ha leh bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon te chehˇ sheˍ yaˇ, hk'aˬ te chi te lo Facebook online, yehˬ hehˉ geh liˇ chehˇ leh ngaˬ geh liˇ nawˬ chehˇ leh, oˇ peˬ ha sha leh, awˬ shaˉ teˇ hkawˇ naˆ tsuhˇ g'a sha te leh, ponˬ laˇ sheˍ hk'a shuˍ hiˆ hiˆ naˆ naˆ nawˬ ponˬ kaꞈ awˬ suhˍ suhˍ hpawˇ kaꞈ hk'e te g'a tuˬ, mvuhˇ naw pa nawˬ hk'aˬ hk'e neˇ g'a leh, shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh ga sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, chi nyi hkawˇ leh ngaˬ hui Christmas leh New Year teˇ te g'a tuˬ, awˬ hk'aˇ mvuhˇ mawˬ mehˍ. Nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ shiˍ yaˇ, ngaˬ hui te maˇ pehˍ te maˇ biˇ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ leh, nawˬ yaꞈ nyi k'awꞈ yaꞈ cawˇ leh miˬguiˬ shehˍ yaˇ a shaꞈ leh cawˇ nawˬ g'uˇ laꞈ sheˍ mvuhˇ naw awˬ shiˍ g'a caˇ tuˬ awˬ pon nawˬ bon naꞈ leh gaˬ laˇ. Awˬ ha pa chi ve lehˬ, ha lehˬ sheˍ awˬ ha pa hpehꞈ yaˇ, nawˬ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ maˇ leh cawˇ sheˍ miˬguiˬ shehˍ paw sheˍ, ha lehˬ bon k'oˆ maˍ sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, teˇ g'aˇ le le nyi ma g'aˇ miˬ hpaw leh, Yeˍsuˆ nawˬ haꞈ yuˬ leh nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ suh viˇ g'a tuˬ, maˇ g'a tawˆ e ve tuˬ, nawˬ ve mehˆ hkawˇ mawˬ htaˇ kaꞈ gaˬ, yuˬ yeˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ teˇ g'aˇ le le geh uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Na gawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh nehˇ mawˇ yehˬ zuhꞈ chehˇ sheˍ liˇ hk'a pehˇ cawˇ sheˍ yaˇ, yehˬ ve chehˇ sheˍ leh zuhꞈ na sheˍ leh chehˇ sheˍ mawˇ ve kehˉ ve leh na sheˍ sheˍ pa haꞈ laiˉ tiˉ cawˇ sheˍ yaˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ mvuhˇ naw pa shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Yehˬ heh shu viˇ vaˇ viˇ leh nawˬ kanˇ paˆ geh te htaˇ, a naˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai pehˉ k'ai leh ca leh, nawˬ ponˬ kaꞈ awˬ suhˍ suhˍ hpawˇ kaꞈ te g'a tuˬ nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. A menˍ. Kaˇlaˇ miˇ awˬ hk'aw lo leh maˇ heˆ ve miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ teˇ chi teˇ lo, nehˇ mawˇ dawˇ teuˬ nehˇ mawˇ ma teˇ hpaˍ liˇ hk'a pehˉ paˆ kaꞈ te sheˍ a naˍ cawˇ yaˇ pa taw leh, yehˬ heh le ha ceh nuˇ ha ceh nuˇ te chehˇ sheˍ yaˇ, yehˬ heh awˬ hk'aw lo leh a naˍ maˇ geh tuˬ, chehˇ sha miˬ sha awˬ g'aˇ awˬ sha hk'e ne cawˇ g'a tuˬ, yehˬ heh le nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Dawˇ teuˬ maˇ maˇ nehˇ mawˇ ma maˇ maˇ tawˆ leh, chaw naˬ cawˇ yaˇ hk'e ne uˉ viˇ g'a tuˬ, yehˬ heh htaˇ lo taˇ shiˍ ve sheˍ nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Chaw naˬ teˇ hpaˍ le nehˇ mawˇ yehˬ shehˍ sheˍ vaiˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, a naˍ naˆ tsuhˇ g'a sha leh hkeh leh yehˬ lo paw leh yawˇ ve family awˬ hk'aw lo join te g'a tuˬ awˬ pon, yehˬ heh geh nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh liˇ chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Ngaˬ hk'a uˉ hk'a yaw hk'a dawˇ hk'a te yeˬ leh leh hpaˍ, mvuhˇ naw pa nawˬ ve mvuhˇ naw ma awˬ lai cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ ceh leh ngaˬ kuˉ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh awˬ lawn k'awꞈ leh chi mvuh chehˇ a sheˍ. Awˬ hk'e yaꞈ nyi Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ to g'awˬ Luˉkaꞈ liꞈ 10 leh 15 awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ-oˬ. Luˉkaꞈ 10, Luˉkaꞈ 2, 10, 15 lehˬ, Luke chapter 2, verses 10 through 14. Luˉkaꞈ 2, 10 leh 15. 10 awˬ hk'aw lo maˇ shaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma chaw yaˇ yehˬ htaꞈ k'oˆ ve sheˍ taˇ kawˆ. Awˬ lawn ve chaw lehˉ lehˉ awˬ pon ha lehˬ tuˬ iˍ jaˇ sheˍ. Tawˇ hkawˇ nyi heh htaꞈ k'oˆ a tuˬ ngaˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nyi heh awˬ pon htaiˍ hkawˇ aꞈ paw peuˬ-oˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yaˇ-oˬ. Nyi heh awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e g'a mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ Beˍkeˍhtiˆ viˇ peꞈ leh, nuˇ lawˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo heˍ viˇ laꞈ sheˍ yaˇ nyi heh g'a mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, yehˬ heh htaꞈ k'oˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ taˇ suhˉ leh, tawˇ leh awˬ moˍ lonˉ teˇ taˇ suhˉ leh tawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ sheˍ, mvuh jaˇ kiˇ lo chehˇ sheˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaˇ lo liˇ yawˇ nyi ma cawˇ sheˍ chaw awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ ve yoˬ. Kaˇlaˇ ve maˇ g'awˬ leh Kaˇlaˇ ve maˇ yuˬ, chi shehˆ hpu hpu laˬ ve. Kaˇlaˇ ve g'awˬ ve ve lehˬ, Luke chapter 2, verses 10 through 14. 10 through 14. He said, But the angel said to them, Do not be afraid. I bring you a good news that will cause great joy for all the people. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. This will be a sign to you. You will find a baby wrapped in a cloth and lying in a manger. Suddenly a great company of the heavenly host appeared with the angel, praising God and saying, Glory to God in the highest heaven, and on earth peace to those on whom his favor rests. Ok, yaꞈ nyi liˇ teˇ pawˆ Christmas liꞈ hkawˇ teˇ maˇ kawˆ kaꞈ ngaw lehˬ, Christmas awˬ yanˇ gaˇ ve leh, maˇ kaꞈ liˇ maˇ hpehꞈ maˇ kaꞈ liˇ ve, dawˇ nawˇ jaˇ leh Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, moˬ liˇ hkeh leh jehˇ geh maˇ gaˇ leh leh. Yaˇ nyi ve ka tuˬ awˬ kehˇ hawˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, kehˇ hawˉ chehˇ sheˍ leh k'oˆ sheˍ a. Kaꞈ ngaw shaˍ. Awˬ hk'e yaꞈ nyi 82 hpu laˬ sheˍ, Luˉkaꞈ liꞈ 2 maˇ ka naˉ neh 11 leh 14 leh a hk'aw lo a nyi g'aw piˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ bon jaˇ yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ lawn maˇ dawˇ ngaw tuˬ awˬ, Christmas-oˬ lehˬ chaw g'a leh awˬ pon yaˇ-oˬ leh k'oˆ ve teˇ maˇ dawˇ ngaw. Christmas-oˬ lehˬ chaw g'a leh awˬ pon yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ. Kaˇlaˇ ve k'oˆ ve, Christmas for all the people. Christmas for all the people. Christmas chaw g'a leh awˬ pon leh k'oˆ teˇ maˇ dawˇ ngaw ve. Christmas awˬ yanˇ gaˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi joy hpehꞈ cawˇ sheˍ mehˍ. Joy cawˇ cawˇ sheˍ. Christmas is a time for joy k'oˆ sheˍ. Christmas is a time for releasing the pressure k'oˆ sheˍ. Christmas awˬ yanˇ g'awˬ ha lehˬ sheˍ awˬ yanˇ lehˬ, awˬ to awˬ hk'aw lo dawˇ a sheˍ sheˍ pressure cawˬ yaˇ sheˍ lehˬ, releasing yuˬ hkanˍ sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Christmas leh k'oˆ sheˍ, dawˇ haˍ sheˍ worrying awˬ yanˇ maˇ heˆ mehˍ. Ha lehˬ sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ sheˍ k'oˆ sheˍ, Christmas awˬ yanˇ yawˇ ca mawˬ e te a ca chaw maˇ awˬ dawˇ haˍ sheˍ law ceˇ. Aˬ htoꞈ te leh g'oˇ ve, Christmas awˬ yanˇ gaˬ leh yawˇ hpu baˬ maˇ cawˬ. Yawˇ laˇ shawˍ, yawˇ ve family ve viˇ gaˇ sheˍ, yawˇ ve friends a ve viˇ gaˇ sheˍ pa taw leh, hpu maˇ cawˬ leh worrying hpehꞈ sheˍ law ceˇ. Bon saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ g'aˇ pehꞈ sheˍ hkeh k'oˆ sheˍ. Christmas awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ law mehˍ. Dawˇ sha sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ law. Christmas for all the people k'oˆ sheˍ. Christmas lehˬ chaw g'a leh awˬ pon. Chaw g'a leh awˬ pon leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˉ awˬ pon liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Mexican chaw awˬ pon liˇ hpehꞈ sheˍ. Chaw hpu awˬ pon liˇ hpehꞈ sheˍ. Chaw shi awˬ pon a meh te yellow Laˇ huˍ awˬ pon, Laˇ huˍ teˇ miˬ guiˬ chi htaꞈ awˬ cawˬ hk'a pehꞈ cawˬ sheˍ leh, chi awˬ pon lehˬ teˇ g'aˇ le le chaw awˬ pon Christmas chi ve awˬ yanˇ chi ve hpehꞈ sheˍ ceˇ lehˬ, all over the nations, miˬ guiˬ chi htaꞈ hk'aˬ tiˉ chi tiˉ lo awˬ pon Christmas chi yehˬ awˬ pon liˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. A nyi awˬ pon leh hpehꞈ sheˍ mehˍ. A nyi Kaˇlaˇ miˇ lehˬ, America awˬ pon lehˬ 50 state awˬ pon leh hpehꞈ-oˬ. America miˇ liˇ Christmas chi awˬ pon yaˇ-oˬ. Leh awˬ lo Europe hpawˇ awˬ lo awˬ pon liˇ Christmas chi yehˬ awˬ pon yaˇ-oˬ. Yehˬ Middle East hpawˇ liˇ Christmas chi yehˬ awˬ pon yaˇ-oˬ. Asia hpawˇ liˇ Christmas chi ve yehˬ awˬ pon hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ chaw g'a leh awˬ pon hpehꞈ sheˍ ceˇ lehˬ, hk'e ve Christmas chi ve awˬ all over the world mehˍ. Christmas is for the people from, Christmas nyi chi ve awˬ chaw yaˇ nehˬ a toddlers leh a nu shiˉ ve chi class maˇ lo teˇ cawˬ sheˍ. Te leh all the way to senior adults, a hpu pawˇ htaꞈ meh htaꞈ awˬ pon Christmas chi ve awˬ pon hpehꞈ sheˍ ceˇ lehˬ, Christmas for all lehˬ, Christmas from toddlers to senior adults, and also all male and female. Hawˬ hk'aˇ lo a yaˇ miˇ lo awˬ pon Christmas chi awˬ pon hpehꞈ sheˍ ceˇ. Christmas awˬ pon yaˇ ceˇ caꞈ saˍ laꞈ awˬ pon leh mehˆ, awˬ hoˉ naˍ awˬ pon leh mehˆ lehˬ, kaˇ maˇ kawˆ awˬ pon leh mehˆ, all over the nation, all over the world, male or female lehˬ, black, white, yellow, a shu teˇ mehˆ Christmas chi awˬ pon, yehˬ awˬ pon leh a nyi awˬ pon kuˬ la sheˍ law. Christmas chi awˬ pon hk'e ve Christmas chi ve awˬ yanˇ gaˇ e teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ tuˬ mehˆ law ceˇ, dawˇ sha gaˇ sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ sheˍ law. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo outline te a sheˍ awˬ hk'aw lo mawˬ shaˍ lehˬ, what is Christmas about ceˇ? Christmas leh k'oˆ sheˍ, a htoꞈ le teˇ pawˆ k'oˆ na sheˍ, what is Christmas about? Christmas leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nyi chi teˇ maˇ ve a miˇ htaˇ lo maˇ cawˬ mehˍ. Christmas lehˬ Christmas k'oˆ sheˍ. Christmas nyi chi ve tawˇ hkawˇ nyi chi cawˬ ve phrase lehˬ, Christmas leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi phrase cawˬ yaˇ. Hk'aˬ htaˇ cawˬ leh k'oˆ ve 19th century htaˇ tanˬ leh cawˬ la sheˍ. 19th century ve, one century ve 100 year mehˍ. Hk'e te 19th century ve 1900 year. Oˇ hui htehˇ taˍ leh cawˬ ve yaˇ mehˍ htaˇ kaꞈ kaꞈ, oˇ k'o htaˇ Christmas k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ cawˬ sheˍ. Christmas leh k'oˆ yaˇ htoꞈ k'oˆ leh k'oˆ ve, yehˬ ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ Christmas leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nyi chi ve, give up one's very self. Yawˇ give up te sheˍ lehˬ, yawˇ awˬ to maˇ dawˇ leh, yawˇ shawˍ hk'a meh yawˇ to ha lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to yawˇ maˇ jawˇ mawˬ a teˇ g'aˇ k'oˆ peuˬ. Yawˇ k'aw jaw htaˇ lo chehˇ ve Awˬ pa ve mvuhˇ naw ma lo, yawˇ a yaˇ cawˬ bawˬ hk'e maˇ k'oˆ, shaw k'oˆ hk'a le chi give up oneself. Christmas k'oˆ ve meaning mehˍ, te laˇ, give up oneself leh to think only of others. Shu awˬ pon dawˇ ngaw sheˍ. Miˬ hk'a k'oˆ meh, yaꞈ hk'aˬ la leh shu awˬ pon dawˇ ngaw ce. How to bring the greatest happiness to others. Shu awˬ pon ha hk'oˆ te leh tuˬ, hk'oˆ te leh daꞈ tuˬ awˬ pon miˬ hk'a shawˍ hk'a la leh, shu awˬ pon dawˇ ngaw leh, miˬguiˬ shiˍ htaˇ lo laˇ sheˍ. K'oˆ ve chaw kiˇ awˬ Christmas lehˬ, that is Christmas, the meaning of Christmas all about. Christmas leh k'oˆ sheˍ awˬ 19th century hteˇ taˍ cawˬ ve, yawˇ hk'a k'oˆ meh shawˍ hk'a leh, lehˬ shu awˬ pon dawˇ ngaw ve, shu ha leh ve tuˬ, shu nyi ma sha ve tuˬ awˬ pon dawˇ ngaw leh, miˬ hk'a k'oˆ meh yaꞈ hk'aˬ leh laˇ sheˍ. Chi ve awˬ Christmas meaning mehˍ. Hk'e pa taw leh Christmas k'oˆ sheˍ bawˬ ha leh tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve leh g'a shaw k'oˆ hk'a leh, taˍ ha leh a nyi awˬ pon la leh te ve pa taw, a nyi ha leh cawˬ sheˍ, a nyi suhˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw Luˉkaꞈ 10, Luˉkaꞈ 2 te leh 13 leh 14 leh awˬ hk'aw lo ve, chaw kaˉ k'oˆ le lehˬ, Suddenly a great company of heavenly hosts appeared with the angel, praising God and saying, "Glory to God in highest, and on earth peace to men on whom his favor rests." Chaw Luˉkaꞈ 10, Luˉkaꞈ 2:10 leh 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, teˇ taˇ shawˉ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ mvuh laˇ ve k'oˆ sheˍ. Mvuhˇ naw ma te yaˇ geh teˇ taˇ shawˉ leh awˬ moˍ laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ k'oˆ sheˍ mehˍ. Chiˇ mvuh leh k'oˆ k'oˆ le, Glory to God in heaven ce, G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'aw cawˬ ve yoˬ leh k'oˆ sheˍ. Leh miˬguiˬ chi htaˇ lo G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ sheˍ chaw htaꞈ yawˇ ve ha leh sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ. Tawˇ hkawˇ tawˇ ce mehˍ, nyi ma cawˇ sheˍ teˇ maˇ g'awˬ, Glory to God in highest k'oˆ sheˍ. Iˍ jaˇ mvuh jaˇ sheˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ leh k'oˆ sheˍ. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ miˬguiˬ chi htaˇ lo G'uiˬsha yawˇ nyi ma hk'a cawˇ sheˍ chaw htaꞈ ha leh dawˇ sha ve k'oˆ sheˍ mehˍ. Oˇ hk'e a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi G'uiˬsha htaꞈ praising God in the highest. A meh a nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le dawˇ ngaw G'uiˬsha htaꞈ taˍ iˍ taˍ mvuh leh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ laˇ, chaw teˇ g'aˇ le le a. No matter what situation you have, nawˬ awˬ lawn a htoꞈ awˬ cawˇ cawˇ le, but the most important is you ought to be glory to God in the highest. Pa ha htoꞈ cawˇ le, G'uiˬsha htaꞈ taˍ iˍ chiˇ mvuh ve teˇ maˇ a nyi awˬ hk'aw lo g'a cawˇ yaˇ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo. Chi cawˇ chehˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ka mi hkawˇ ka sheˍ leh, nawˬ ve emotion, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hawˍ daꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ, nyi ma teˇ maˇ g'awˬ, miˬguiˬ chi htaˇ a shu leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw dawˇ sha gaˇ sha ve ce. A meh nawˬ leh ngaˬ ve na teˇ hpaˍ awˬ dawˇ mawˇ ce, nawˬ awˬ to G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh cawˇ chehˇ laˇ. Nawˬ awˬ to G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve leh G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ chehˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha dawˇ sha gaˇ sha sheˍ maˇ cawˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a nyi gu cawˇ yaˇ December awˬ hk'aw lo, a naˆ gu lo G'uiˬsha dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ sheˍ bawˬ, teˇ nyi le le a shaˉ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ, oˇ sheˍ yawˬ sheˍ dawˇ sheˍ leh leh a, G'uiˬsha a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh leh te chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve peace, peace, dawˇ sha gaˇ sha sheˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve ce. Suhˍ hkuˇ yawˇ, peace to men on whom his favor rests. Peace cawˇ ve ce. Chi pa taw a nyi awˬ hk'aw lo peace cawˇ gaˇ mehˍ. A nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ sha ve, G'uiˬsha ha leh sheˍ, G'uiˬsha heˍ gaˇ sheˍ, a nyi awˬ hk'aw lo cawˇ ve gaˇ yaˇ oˬ. Cawˇ ve gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ nyi ma g'a cawˇ ve law ce. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ a shaˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ yaˇ ha ceh a shaˉ teˇ chehˇ sheˍ mehˍ. A meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha maˇ cawˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh ha ceh te chehˇ sheˍ. Oˇ ve ve G'uiˬsha yawˇ peace leh maˇ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ curse te tuˬ, G'uiˬsha yawˇ hki jaw ce haꞈ. Hk'e le G'uiˬsha nyi ma cawˇ sheˍ haꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ peace te leh yawˇ awˬ bon abundant grace lehˬ, laiˉ ceuˬ awˬ bon hk'a pehꞈ na sheˍ dawˇ sha gaˇ sha sheˍ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve a taˍ leh, Awˬ veh chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve mehˆ hkawˇ mawˬ htaˇ kaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ sheˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo peace cawˬ ve pa G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha a nyi awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'oˆ ve a nyi awˬ to peace maˇ cawˬ mehˍ. Nyi g'a leh kuˇ daꞈ gaˇ yaꞈ daꞈ gaˇ sheˍ, oˇ sheˍ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ haˉ ceh oˇ haˉ ceh yaw haˉ ceh dawˇ sheˍ te gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ to awˬ hk'aw lo chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ yaˇ pa taw leh, hk'e le G'uiˬsha ve peace cawˬ leh, daꞈ kehˬ shu a pa nyi awˬ hk'aw lo chehˇ leh control chehˇ ve, nawˬ awˬ to lehˬ, ve, nuˇ neh haꞈ pehnˇ cawˬ leh humble lehˬ, nuˇ neh shiˍ cawˬ leh, shu aꞈ maˇ k'oˆ daꞈ maˇ yaꞈ gaˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˬ sheˍ leh, nyi g'a leh ha lehˬ dawˇ ve teˇ k'ai chehˇ sheˍ sheˍ. Hk'e ve G'uiˬsha a loˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ nawˬ a peace te g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ nawˬ htaꞈ liꞈ hk'aˇ suh ve teˇ maˬ dawˬ sheˍ leh k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ ka chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha liꞈ hk'aˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha sheˍ cawˬ ve leh awˬ bon naꞈ sheˍ. A nyi g'a shiˍ sheˍ law lehˬ, Christmas is something that bring glory to God. Christmas leh k'oˆ sheˍ k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ teˇ maˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Christmas gaˇ leh k'oˆ le G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh, Christmas gaˇ k'oˆ le G'uiˬsha awˬ lawn maˇ dawˇ ngaw liꞈ hpu maˇ g'aw lehˬ, miˬ hk'aˇ a loˍ cawˬ liꞈ hk'aˇ suh leh, pon la sheˍ hk'a gaˬ haˉ ceh te ka chehˇ ve, yawˇ awˬ pon Christmas maˇ heˆ awˬ meh. Christmas k'oˆ sheˍ k'o, something that bring glory to God. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ maˬ leh cawˬ sheˍ, nawˬ leh ngaˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ miˬguiˬ chi htaꞈ pehˬ ve pa taw leh, yawˇ a nyi yawˇ htaꞈ glory, glory. Awˬ lawn ve Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ hkiˬ awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ leh shawˍ k'awˇ leh shawˍ chi baˬ leh a nyi awˬ pon dawˇ ngaw leh miˬguiˬ chi htaꞈ la ve pa taw leh, a nyi yawˇ htaꞈ k'awꞈ yiˍ k'awꞈ chiˇ mvuh cawˬ yoˬ, glory to God. G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha maˇ pehˬ ve maˇ g'a-oˬ. Awˬ bon liꞈ hk'e taw leh, chi pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh sheˍ teˇ maˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve. As part of God's plan, eternal plan, the birth of Christ bring glory to God. G'uiˬsha yawˇ eternal plan lehˬ, salvation plan awˬ hk'aˇ g'uˇ laˬ sheˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw sheˍ, bring glory to God. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw ve pa taw leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ. Why? Aˬ htoꞈ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ le? Why? The glory and majesty of became apparent in human form. G'uiˬsha awˬ lehˬ, jawˇmawˇ lehˬ majesty, jawˇmawˇ lehˬ jawˇmawˇ htaꞈ ve jawˇmawˇ a nyi geh la sheˍ pa taw leh lehˬ, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo la paw sheˍ. A shu leh maˇ k'oˆ, a ve teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ la e teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yaˇ teˇ hpehꞈ leh chaw yaˇ teˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ chi a shu leh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve human form lehˬ, chaw yaˇ ve maˇ heˆ-oˬ leh k'oˆ leh ca k'oˆ leh ca k'oˆ tuˬ ve shaˍ hkiˆ hkanˍ sheˍ maˇ heˆ-oˬ ce. Nawˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha teˇ hpehꞈ leh chaw yaˇ teˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ k'oˆ g'a k'oˆ law ce. Hk'e ve a meh shaˍ k'oˆ sheˍ k'o, human form ce. Yawˇ la sheˍ teˇ yanˇ htaˇ Maˍriˆ oˇ peˇ hk'aw la leh faˍ paw sheˍ. Faˍ paw sheˍ teˇ yanˇ htaˇ Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ geh chehˇ ce. Yawˇ awˬ nuˇ ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ leh maˇ te sheˍ leh awˬ nuˇ ve chaw yaˇ hk'a shuˍ yawˇ venˇbaˆ maˇ te yawˇ. He never committed sin at all since birth to on the cross. Sin maˇ te ve hk'e maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ sheˍ k'o a kaˉ sheˍ ve k'o a kaˉ sheˍ yaˇ-oˬ, awˬ miˇ ve awˬ miˇ sheˍ, naˬ ve k'o naˬ sheˍ yaˇ-oˬ, bon dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh bon lawˬ sheˍ le, a nyi ca te nyi mehˍ yawˇ a kiˍ le, tawˇ sheˍ le suhˍ leh shu shu k'oˆ e leh, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ le cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ haˍ jaˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ sheˍ, yawˇ maˇ suhˍ gaˇ. Awˬ miˇ ve awˬ miˇ a kaˉ sheˍ ve a kaˉ sheˍ, naˬ sheˍ ve, taˇ yaˇ te naˬ sheˍ, chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ G'uiˬsha Yaˇ hpu hpehꞈ ve pa taw leh, oˇ hk'e shu a naˬ le yawˇ hkanˍ leh, yawˇ venˇbaˆ lehˬ teˇ chaw leh maˇ te awˬ ce mehˍ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu. Hk'e a shu leh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu leh chaw yaˇ teˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, bon shaˍ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ ve the true witness ce mehˍ. Hk'e te pehꞈ cawˬ ce, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu leh chaw ve human leh maˇ k'oˆ leh, human form k'oˆ ve sheˍ ce, ve shaˍ hkiˆ hkanˍ a ceh maˇ lawˬ ce. Hk'e ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu leh ve chaw yaˇ le geh le chehˇ chaw yaˇ le hpehꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ. Teˇ maˇ a nyi shaˍ hkiˆ hkanˍ sheˍ g'a cawˬ law ce leh, chaw yaˇ hk'a shuˍ a nyi geh la ce leh, glory majesty became apparent in human form. Chaw yaˇ hk'a shuˍ miˬguiˬ htaꞈ la leh chehˇ sheˍ k'oˆ ce mehˍ. Glory should be given to God in the most of. G'uiˬsha iˉ jaˇ mvuh jaˇ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ a nyi g'a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. When we see a little village in Bethlehem, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve teˇ yanˇ htaˇ Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw ve. Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇ hk'oˆ awˬ yaˇ nehˬ awˬ mehˍ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ jaˇ hk'e Behˍlehˍhehnˍ awˬ hk'aw lo la leh paw sheˍ. Paw sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh awˬ yaˇ nehˬ miˇ nehˬ k'o la paw la paw sheˍ awˬ hk'aw lo le, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo la paw sheˍ. Yawˇ humble. Yawˇ chaw ceuˬ maˇ feˍ. A shu le Yeˍsuˆ Christmas awˬ lawn chi ve g'a viˉ gaˇ leh yawˇ Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo la paw leh, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo la paw, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw ve, a shu le k'ai hpehꞈ sheˍ. Jawˇmawˇ hk'oˆ yehˬ hk'aw lo paw ve, a miˇ teˇ k'awˇ shaˍ, jawˇmawˇ yehˬ ve yuˬ maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha teˇ hpaˍ mehˇ ve, teˇ g'aˇ le yuˬ maˇ hpehꞈ, kehˉ hawˉ shehˍ hpaˇ le yuˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo neˇ jaˇ sheˍ leh low level awˬ hk'aw lo la leh, paw e chaw g'a leh g'a yiˇ leh g'a mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw yawˇ Behˍlehˍhehnˍ mvuhˇmiˬ la leh paw sheˍ. Bon teˇ g'aˇ maˍ sheˍ awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, when the angel never have to so happy like this time. Therefore, from the bottom of their hearts, they should glory to God in the highest. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ sheˍ k'oˆ sheˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ liˇ ponˬ la sheˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ hk'e taw ha lehˬ chi maˇ mawˬ jawˬ ce yoˬ. A htoꞈ te maˇ mawˬ jawˬ le, chi pawˆ mvuhˇ naw ma lo yawˇ ve mvuhˇ naw ma teˇ g'aˇ tawˇ leh tawˇ oˇ sheˍ leh, teˇ g'aˇ sha leh awˬ moˍ nu laˇ leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ce, yawˇ ha lehˬ jaˇ awˉ lawˉ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ leh cawˇ yehˬ miˬguiˬ chi taw la leh be born, nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw a ce g'a shiˍ pa taw leh, la leh ka miˇ hkawˇ kaꞈ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ce, oˇ ce, oˇ ha lehˬ jaˇ ce hehꞈ. Ha lehˬ jaˇ ce. Chi awˬ kawˬ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ha lehˬ chi teˇ pawˆ le maˇ mawˬ jawˬ, chi teˇ pawˆ maˇ heˆ ve. A nyi awˬ hk'aw lo le ha lehˬ chi teˇ maˬ a nyi awˬ hk'aw lo g'a cawˬ yaˇ-oˬ. Ponˬ la yeˬ laiˉ hkawˇ 30 hkawˇ, Christmas te k'o 30 hkawˇ ha lehˬ chi teˇ pawˆ 2020 awˬ hk'aw lo a nyi teˇ pawˆ k'awꞈ ha lehˬ cawˬ sheˍ lawˬ. A nu ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ be born lehˬ paw piˇ yaˇ pa taw leh, a nyi ha lehˬ chi teˇ ceuˬ cawˬ cawˬ lawˬ k'oˆ gaˇ yaˇ leh. So that the Christmas is all about today. Yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ Christmas awˬ hk'aw lo Christmas te gaˇ sheˍ sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo a meh a nyi ve VOBC awˬ hk'aw lo Christmas te gaˇ sheˍ sheˍ, laiˉ hkawˇ laiˉ hkawˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, laiˉ hkawˇ gaˇ sheˍ yaˇ leh, Christmas te gaˇ sheˍ sheˍ. A glory primary purpose of the plan of salvation. Iˉ jaˇ mvuh jaˇ sheˍ, chiˇ mvuh sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ g'uˇ laˬ ce htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a tuˬ awˬ pon. It's an opportunity the first and to worship God for what He has done lehˬ, G'uiˬsha a nyi awˬ pon te piˇ laˇ sheˍ kanˉ pa taw leh, a nyi G'uiˬsha a hkoꞈ g'a piˇ yaˇ pa taw leh, yawˇ glory to God. Glory to God lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ g'uˇ laˬ sheˍ, htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a tuˬ yawˇ plan te piˇ yaˇ pa taw leh, glory to God G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Chi ve awˬ nawˬ chiˇ mvuh tuˬ a yeˇ maˇ cawˬ leh, chi teˇ maˇ leh a nyi ve co a ha la htaiˍ hkawˇ a sheˍ, chiˇ mvuh hkiˬ chiˇ mvuh cawˇ sheˍ. Chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi la leh paw piˇ sheˍ. Christmas is a message of good news to all people. Christmas ve awˬ yanˇ nyi chi ve good news k'oˆ ve sheˍ mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ haꞈ ve, daꞈ sheˍ ve saˍ liˇ saˍ tanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ yuˬ ve leh k'oˆ maˍ sheˍ sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ chi hk'aˬ teˇ chi te lo Christmas is a message to the good news. To the good news lehˬ, good news chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ sheˍ sheˍ, hpehꞈ bawˬ sheˍ sheˍ, nyi ma maˇ sha sheˍ sheˍ lehˬ, nyi g'a leh paˉ hawˇ kehˉ hawˇ sheˍ sheˍ, mehˆ yaˇ sheˍ sheˍ lehˬ, ngaˬ sha teˇ sheˍ hk'e taw leh ve naˍ, teˇ nyi suh ve hk'awꞈ g'a k'ai ve naˍ, mvuhˇ naw hk'aw ve naˍ, dawˇ haˍ kaˇ sheˍ cawˬ ce miˬguiˬ chi htaˇ lo. Nawˬ maˇ dawˇ haˍ le, laiˉ billion billion k'o dawˇ haˍ sheˍ cawˬ ce. Chi ve awˬ pon Christmas k'oˆ sheˍ, it's a good news, it's a good news, message of good news for all the people. Nawˬ dawˇ sha chehˇ lehˬ, pa maˇ cawˬ hk'e maˇ k'oˆ, awˬ nu awˬ hk'aˬ billion hk'aˬ nyi ca cawˬ naˍ maˇ sheˍ lehˬ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chi ve htaꞈ a nyi Facebook online mehˆ ve tiˉ ca awˬ g'a leh churches bon maˍ sheˍ sheˍ, the good news message lehˬ, message of good news k'oˆ sheˍ sheˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˍ teˇ g'aˇ leh mehˍ, nawˬ awˬ pon la leh paw piˇ mehˍ leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ sheˍ sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Eˇfeˇsuꞈ 1 maˇ te leh 4 leh 5 maˇ awˬ hk'aw lo Ephesians 1:4-5 k'oˆ sheˍ, Say whom God chose before the creation of the world to the holy and blameless in his sight. Miˬguiˬ chi maˇ te paˍ htaˇ lo G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ yawˇ liˇ yuˬ piˇ ce. Yawˇ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo daꞈ sheˍ, yawˇ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo venˇbaˆ taˍ kiˍ maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ G'uiˬsha yawˇ liˇ leh taˍ la piˇ ce chi k'oˆ ce mehˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ htaˇ, God chose before the creation maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ lo lehˬ, hk'e nawˬ leh ngaˬ a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha liˇ yuˬ piˇ mehˍ, nawˬ leh ngaˬ awˬ paw hkuˇ mehˍ. prince mehˍ. G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ nawˬ leh ngaˬ liˇ yuˬ piˇ sheˍ. G'uiˬsha teꞈ fiˍ leh teh taˍ laˬ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. K'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ, G'uiˬsha yawˇ nyi ma hk'a cawˇ sheˍ lehˬ, means rest upon all those who in the grace of God respond and follow him and became one of his people. Yawˇ ve awˬ bon g'a leh, yawˇ kuˇ ceh yawˇ hk'aˇ nawˬ hk'a g'a sheˍ chaw leh leh haw ve, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ leh k'oˆ leh yawˇ fiˍ teh taˍ laˬ piˇ ce lehˬ, his people. That's the Christmas all about. Christmas awˬ sheˍ, chaw g'a leh awˬ pon Christmas awˬ sheˍ ve hk'e mehˍ. Christmas k'oˆ sheˍ g'awˬ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ ceuˬ leh shaw taˍ haˉ leh miˬguiˬ shaw laˇ sheˍ. A nyi chaw yaˇ vaˇ yaˇ ha lehˬ ve tuˬ awˬ pon yawˇ laˇ sheˍ pa taw leh, a nyi Christmas g'a te sheˍ. 19th century htaˇ Christmas k'oˆ ve phrase chi teˇ maˇ taˍ cawˬ ve maˇ k'awꞈ htaˇ maˇ cawˬ sheˍ. 19th century ve, 1900 years htaˇ Christmas k'oˆ sheˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˇ tawˇ sheˍ k'oˆ sheˍ cawˬ. Nyi ma teˇ maˇ awˬ lawn ve awˬ lawn k'o k'oˆ sheˍ, who is Christmas for? Christmas k'oˆ sheˍ a shu awˬ pon le. Luˉkaꞈ nyiˇ maˇ teˇ hiˍ maˇ k'oˆ sheˍ, k'oˆ k'oˆ le k'oˆ ve, and there were shepherds living out in the field nearby, keeping watch over the flocks at night. Luˉkaꞈ nyiˇ maˇ teˇ hiˍ maˇ k'oˆ sheˍ, teˇ pawˆ htaˇ kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˇ ve haˍ awˬ hk'aw lo kehˬ hawˉ shehˍ sheˍ k'oˆ sheˍ mawˇ hk'aˬ htaˇ, Christmas a shu awˬ pon le ceˇ. Christmas a shu awˬ pon le. Christmas shawˍ k'oˆ laˇ sheˍ g'awˬ, the shepherds, kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ, chi ve teˇ yanˇ htaˇ kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ pon yawˇ la leh paˇ kaꞈ sheˍ mehˍ. La leh tawˇ la g'awˇ sheˍ, yawˇ teˇ pawˆ htaˇ haˍ awˬ hk'aw lo kehˬ nehˬ hawˉ shehˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, la leh g'awˇ teˇ yanˇ htaˇ kehˬ nehˬ teˇ hpaˍ le ve, kehˬ hawˉ teˇ hpaˍ le k'awꞈ jaˇ sheˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yehˇ k'oˆ sheˍ taˍ k'awꞈ k'oˆ sheˍ, ngaˬ nawˬ geh daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ yuˬ ve laˇ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ ve, bring your good news of grace, joy to all classes. Nawˬ k'oˆ tuˬ mehˍ hehꞈ lehˬ, ngaˬ suhˍ laˇ sheˍ g'awˬ nyi ve daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ yuˬ ve leh, chaw ceˇ maˇ fiˍ lehˬ, class awˬ hk'aw lo tallest te leh, chaw yaˇ nehˬ maˇ lo a nu shiˉ te leh, chaw lo a hpuˇ a piˍ htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ kaˬ lo ve, every classes awˬ hk'aw lo, awˬ hawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ ve laˇ sheˍ taˍ k'oˆ leh k'oˆ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yehˇ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Shepherd lehˬ, kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ pon leh mehˆ mehˍ a ve teˇ hpaˍ, kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ le awˬ pon le. Kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ teˇ yanˇ htaˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ sheˍ, hk'oˆ moˍ cawˇ ceˇ chaw hk'e taˍ neh jaˇ sheˍ. Awˬ teˇ yanˇ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ taˍ neh jaˇ sheˍ lehˬ, hk'oˆ moˍ cawˇ ceˇ hk'e maˇ hkawˇ, awˬ nuˇ ve maˇ k'oˆ sheˍ lehˬ, teˇ moˍ awˬ hk'aw lo kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ, kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ taˍ neh jaˇ sheˍ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ le k'oˆ ve awˬ chaw yaˇ leh hpehꞈ ve, a little boy like a David. Hk'e ve kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo liˇ k'ai leh testify witness te tuˬ maˇ g'a ce. Bon yehˬ lo liˇ k'ai leh, ve a hk'aw maˇ g'a ce. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn ve untrustworthy, yonˍ maˇ g'a, unclean k'oˆ sheˍ, kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ pa taw maˇ daꞈ maˇ kehˬ k'oˆ sheˍ. Hk'e ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ la leh paˇ kaꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, kehˬ hawˉ g'a geh awˬ k'awꞈ laˇ sheˍ. Shu taˍ neh sheˍ sheˍ, shu duˬ tuˬ sheˍ sheˍ, a hk'aw maˇ cawˇ sheˍ, bon yehˬ lo k'ai leh, k'ai maˇ g'a sheˍ, hk'aw lo k'ai leh, witness te maˇ sheˍ, testify te maˇ sheˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ k'awꞈ laˇ sheˍ, la leh paˇ kaꞈ ve sheˍ mehˍ. Yawˇ chaw ceˇ maˇ fiˍ lehˬ, a shu le ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˇ kaˇ ve k'o, kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ laˇ yaˇ-oˬ, paˇ kaꞈ ve sheˍ, maˇ lo k'ai leh, mvuhˇ ve tuˬ, nyiˇ mvuhˇ teˇ mvuhˇ cuˇ yiˍ cawˇ geh k'ai leh, mvuhˇ kiˬ shiˍ tawˆ ve sheˍ k'oˆ sheˍ, awˬ g'euˆ baˬ ve sheˍ k'oˆ sheˍ, cuˇ yiˍ cawˇ paˍ mvuhˇ ve le, bon saˍ laˍ teˇ g'aˇ bon maˍ k'oˆ sheˍ, yehˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ awˬ ceˇ, yehˇ idol worshiper k'oˆ sheˍ, shaˉ hoꞈ a kuˬ piˇ chaw ceˇ ve le. Hk'e maˇ hkawˇ teˇ g'aˇ htaˇ mvuhˇ kiˬ shiˍ ve maˇ bon jawˬ shehˍ tawˆ leh yehˇ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ve hko hkanˇ lehˬ, yuˬ paw leh k'oˆ pa taw leh yehˇ g'a la sheˍ k'oˆ sheˍ. Oˇ ve le G'uiˬsha shiˍ chaw mehˉ awˬ tuˬ, shaˉ hoꞈ a kuˬ piˇ ceˇ. Kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ le G'uiˬsha kuˬ ve sheˍ, cuˇ yiˍ cawˇ shehˍ hpaˇ le G'uiˬsha kuˬ ve leh k'ai leh g'a mawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kuˬ ve sheˍ-oˬ. Awˬ leh teˇ shehˍ leh teˇ maˇ g'awˬ Daˍviˆ ve King Herod k'oˆ leh, jawˇmawˇ Herod. Oˇ ve le awˬ hk'aw htaˇ yawˇ maˇ shiˍ-oˬ, yawˇ leh jawˇmawˇ cawˬ yawˇ nuˇ maˇ cawˬ leh tawˇ yehˬ hk'e maˇ k'oˆ, ve cuˇ yiˍ cawˇ paˍ teˇ hpaˍ la leh, kuˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ca hpoˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ lo pawˇ ve sheˍ, yawˇ g'a shiˍ sheˍ mehˍ. Mawꞈ yawˇ leh ha leh bon hkawˇ shiˍ ve chaw, awˬ pa taw yawˇ maˇ shiˍ. Taˍ ha kaꞈ leh dawˇ ve leh k'oˆ ve, taˍ ha liˇ g'a shiˍ ve yaˇ. Jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ loˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw eternal king leh co co jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw sheˍ taˍ ha liˇ g'a shiˍ sheˍ yaˇ oˬ. Leh Maˍriˆ Yoˇsehꞈ liˇ g'a shiˍ sheˍ yaˇ oˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le k'oˆ tuˬ ve maˇ haꞈ paˇ kaˍ ve peuˬ. Lehˬ, te ve maˇ liˇ g'a shiˍ leh, awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, throughout the world shiˍ leh miˬguiˬ chi htaꞈ hk'aˬ teˇ chi te le, Messiah lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ paw sheˍ hehˉ g'a shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ, ngawˬ nyi chi ve ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Christmas is for all the people. Kehˉ g'awˇ shehˍ hpaˇ shiˍ ve, kehˉ g'awˇ shehˍ hpaˇ hk'a pehˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, kehˉ g'awˇ shehˍ hpaˇ geh k'ai leh na hoꞈ te daˇ ve. Yehˬ hkuˇ maˍ ve law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve sheˍ. Jawˇmawˇ liˇ hk'a pehˇ cawˇ jawˇmawˇ geh k'ai leh, k'oˆ daꞈ law, jawˇmawˇ paw ve sheˍ yaˇ lo mehˬ hpaˇ nyi leh jawˇmawˇ mehˉ la maˬ. Awˬ htaꞈ chehˇ cawˬ yehˬ hkuˇ daꞈ ve law, taˍ ha liˇ hk'a pehˇ cawˇ ve taˍ ha geh teˇ k'ai leh taˍ ha liˇ k'oˆ ve law, jawˇmawˇ k'oˆ paw ve law mehˬ. Jawˇmawˇ ve miˬguiˬ jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ paw ve law mehˬ. Yehˬ hkuˇ daꞈ ve law, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ liˇ yawˇ hk'a k'ai kiˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve law. Chi pa taw leh, ha lehˬ bon hkawˇ te good news lehˬ, good news kaˇ tuˬ awˬ pon chaw ceuˬ maˇ pehˇ maˇ feˍ, G'uiˬsha yawˇ k'ai leh k'oˆ ve sheˍ. A meh a nyi geh liˇ gaˬ tuˬ leh, chi pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ geh k'ai leh, jawˇmawˇ geh k'ai, taˍ ha liˇ shiˍ sheˍ, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ liˇ shiˍ leh, and all the people around the world teˇ hpaˍ liˇ yehˬ shiˍ sheˍ yaˇ oˬ. A meh a nyi ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a nyi, Haˍleˍluˆyaˍ leh a nyi k'oˆ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. A meh a nyi geh gaˬ sheˍ, a nyi g'a shiˍ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh mehˬ. G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ liˇ chiˇ mvuh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ leh, chi ve, Christmas is not only a message to all classes, it's also message to the nation. Christmas all to the nation k'oˆ ve. I have said earlier, Kaˍlaˍmiˍ liˇ, Europe hpawˇ liˇ, Middle East hpawˇ liˇ, Asia hpawˇ liˇ, throughout the world lehˬ, all the nation k'oˆ ve, hk'aˬ teˇ chi te ve mvuhˇmiˬ lo Christmas awˬ pon hpehꞈ sheˍ. It is a message that benefits all those who respond and men and women his favor rest. A shu leh maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ chi ve kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, acceptance is benefit. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ leh, apply te leh yehˇ k'ai ve nawˬ awˬ pon benefit cawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Hk'e maˇ hkawˇ kaˇ laˬ liˇ, maˇ haꞈ yuˬ leh, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh Yeˍsuˆ kawˇ tehꞈ maˇ g'a te ve, nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Kaˇ leh haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve, it is a benefit. Awˬ bon cawˬ sheˍ leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ la leh, the message is available to everyone, but not every benefit from it. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon ve ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve kaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hk'e maˇ k'oˆ, chaw g'aˇ leh awˬ pon awˬ bon g'a sheˍ maˇ heˆ awˬ ceuˬ mehˬ. Awˬ lawn maˇ haꞈ yuˬ ve, ngaˬ haꞈ yuˬ ve ngaˬ g'a sheˍ, nyi heˆ haꞈ yuˬ ve nyi teˇ hpaˍ g'a sheˍ, hk'e k'o maˇ haꞈ yuˬ ve te moˍ cawˬ k'awꞈ taw te ve, yehˬ awˬ pon, it's not gonna be benefit at all. Hk'e kaˇ sheˍ leh choˬ hpawˇ kaˇ ve choˬ hpawˇ tawˆ ve choˬ hpawˇ kaˇ choˬ hpawˇ tawˆ ve, benefit maˇ cawˬ kaˇ sheˍ leh. Hk'e maˇ k'oˆ, kaˇ leh haꞈ yuˬ leh choˬ hpawˇ kaˇ ve choˬ hpawˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ ve, is benefits. Leh G'uiˬsha liˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve pa taw, peace cawˬ sheˍ nyi ma awˬ hk'aw lo, g'awˇ daꞈ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo g'awˬ mawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, the message available ceh mehˬ, cawˬ laˬ awˬ ceuˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ sheˍ shuˍ. Salvation is fullness and not automatically for everyone. Salvation k'oˆ sheˍ leh htaiˍ hkawˇ sheˍ leh k'oˆ sheˍ g'awˬ, Yeˍsuˆ pehˬ laˬ sheˍ, pehˬ cawˬ laˬ sheˍ yaˇ, pehˬ laˬ biˇ laˬ sheˍ yaˇ leh, salvation hk'e maˇ k'oˆ, chaw g'a leh awˬ pon automatically save maˇ hpehꞈ awˬ ceuˬ, save maˇ hpehꞈ awˬ ceuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Niˆkawˇdeˍmonˍ ve naˬ hoꞈ te daꞈ ve, htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a sheˍ hkawehˇ g'a leh awˬ lawn g'a k'oˆ sheˍ leh, Yeˍsuˆ liˇ k'oˆ sheˍ, htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a k'oˆ yoˬ ve, liˇ hk'aˇ awˬ to te leh g'a ve mehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve sheˍ. Leh nawˬ hk'a cawˬ laˬ sheˍ, miˇ niˇ liˇ shu a pehˬ ve htiˍ ve leh, leh htaiˍ g'a sheˍ k'oˆ ve, haꞈ yuˬ ma leh yawˇ ve sheˍ k'oˆ ve leh, htaiˍ hkawˇ sheˍ k'oˆ yoˬ, nyi pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw ve sheˍ, salvation g'a tuˬ awˬ pon, nyi pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ paw ve, htaiˍ hkawˇ sheˍ maˇ g'a awˬ k'oˆ sheˍ, nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw tuˬ awˬ pon, aꞈ kaˉ awˬ hk'aw lo a nyi g'a hkanˍ tuˬ leh Yeˍsuˆ g'a haꞈ yuˬ lawˬ k'oˆ sheˍ. Yoˇhanˬ 3 leh 16 ma k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ ve miˬguiˬ chaw Yaˇ hpu teˇ g'aˇ leh cawˬ sheˍ. Yawˇ haꞈ jaˇ sheˍ miˬguiˬ sha awˬ hpehꞈ k'o, yawˇ a hk'aˬ haꞈ yuˬ sheˍ. Yawˇ a hk'aˬ yuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve awˬ na-e, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ ve Meˍsiˉyaꞈ, ngaˬ ve dawˇ law sheˍ G'uiˬsha yaˇ leh haꞈ yuˬ chaw teˇ hpaˍ, haꞈ yuˬ chaw teˇ hpaˍ haꞈ ve maˇ nuˇ maˇ shiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, a yeˇ maˇ yuˬ leh maˇ haꞈ yuˬ sheˍ cawˬ ve, tiꞈ heh g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yaˇ-oˬ leh k'o, Yoˇhanˬ 3:16 ma awˬ hk'aw lo a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ g'awˬ sheˍ g'awˬ g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, According to Jesus, whoever does not place trust in Jesus is condemned already, because they have not believed in the name of God, one and only Son. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'e ne k'oˆ maˍ sheˍ. Yeˍsuˆ a maˇ haꞈ yuˬ chaw hk'aˬ ve leh maˇ k'oˆ, condemn te ceˇ mehˍ. Yawˇ ciˍ yanˍ sheˍ, yawˇ venˇbaˆ taˍ sheˍ, already ceˇ condemn. Hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ haꞈ yuˬ sheˍ chaw ve a shaꞈ g'a teꞈ sheˍ leh Yeˍsuˆ a nyi maˍ sheˍ yaˇ-oˬ. So there is no choice to be made. Are you going to let God's favor? A nyi a mehˍ mawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ a nyi paˍ-oˬ, we have no choice. Choice maˇ cawˬ mehˍ. Only one choice. Yeˍsuˆ a haꞈ yuˬ teˇ maˬ leh, no another choice. Only one choice. The choice is on your right. No second choice, third choice, fourth choice, fifth choice maˇ cawˬ, only one choice. Teˇ maˬ leh ceˇ no choice tuˬ a mehˍ ve dawˇ g'awˬ leh, liˇ yuˬ tuˬ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, there is no choice. The choice, are you going to God's favor? Nawˬ dawˇ g'awˬ tuˬ nawˬ haꞈ yuˬ teˇ maˬ g'awˬ, Yeˍsuˆ nawˬ haꞈ nyi hk'aˇ suh ve gaˇ laˇ? Favor te ve gaˇ laˇ? Yeˍsuˆ nawˬ haꞈ leh ve gaˇ laˇ? Aˍbraˍhanˍ, G'uiˬsha yawˇ ve, Aˍbraˍhanˍ favor hpehꞈ ve mehˍ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ nyi ma cawˇ ve mehˍ, yawˇ dawˇ law ve mehˍ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha ve awˬ chawˇ mehˍ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ awˬ gaˬ ve Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ chawˇ k'oˆ sheˍ leh, chi pa taw leh nawˬ liˇ ngaˬ liˇ G'uiˬsha yawˇ favor te leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ cawˇ ve cawˬ ve, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ G'uiˬsha yawˇ a nyi a k'oˆ a tuˬ yaˇ-oˬ ce. But God will be to you. I challenge you to come to make a good decision on this matter this morning. Teˇ g'aˇ le le a mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Christmas awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, 2020 awˬ hk'aw lo, I challenge you. I challenge you. Haꞈ yuˬ loˬ Yeˍsuˆ a. Yeˍsuˆ a nawˬ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yaˇ-oˬ leh haꞈ yuˬ loˬ. Haꞈ yuˬ te leh mehˍ, haꞈ yuˬ leh kiˇ laˬ leh, G'uiˬsha awˬ pon dawˇ g'awˬ leh G'uiˬsha pon kanˉ te. Haꞈ yuˬ leh kiˇ laˬ leh teˇ chaw leh maˇ te maˇ dawˇ g'awˬ ca te. Haꞈ yuˬ leh kiˇ laˬ ve, cuˇ caˇ leh G'uiˬsha pon kanˉ te leh, yaꞈ mvuhˇ a to awˬ pon, miˬ hk'aˇ awˬ to, nawˬ ve community, nawˬ ve neighborhood lehˬ, nawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ pon yaꞈ mvuhˇ to a nyi dawˇ g'awˬ leh g'a te sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, pon la chi awˬ hk'aw lo, maˇ haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, I challenge you leh, for this year and this morning. Hk'e ve chi teˇ tuˬ maˇ a, Yeˍsuˆ ngaˬ nyi ma hk'aw geh laˇ. Ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ leh leh a, nawˬ tcuh hkanˍ, nawˬ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ a, ngaˬ a jiˇ hpehꞈ sheˍ, ngaˬ mawˇ hkuˇ hpehꞈ sheˍ, nawˬ mawˇ hkuˇ pehˉ daꞈ mehˉ te le, nawˬ a cawˇ sheˍ a, awˬ yuˇ pehˍ te le maˇ daꞈ te le nawˬ a cawˇ sheˍ a, hk'e le, ngaˬ yuˬ yehˬ shiˍ maˇ daꞈ le daꞈ le nawˬ yuˬ yehˬ shiˍ nawˬ te leh, hk'e k'oˆ leh nyi ma a viˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ a favor hpehꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ a dawˇ cawˇ ve teˇ g'aˇ chaw hpehꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Who is Christmas for? A nyi na sheˍ, Christmas a shu awˬ pon le? Christmas to all. Jesus having given to all nation. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma, G'uiˬsha a nyi miˬguiˬ sha lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le laˇ shawˍ hpehꞈ la sheˍ. His God give to you. G'uiˬsha ve laˇ shawˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. We have the light of the world. G'uiˬsha laˇ shawˍ hpehꞈ la ve pa taw leh, a nyi awˬ hk'aw lo le awˬ g'euˆ cawˬ sheˍ leh, miˬguiˬ sha lo le awˬ g'euˆ cawˬ sheˍ leh, let's make this Christmas about. Chi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Christmas awˬ ceuˬ hpehꞈ ve a nyi awˬ hk'aw lo leh, why we have the good news and that all the people. A htoꞈ te leh a nyi ve daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ cawˬ sheˍ ce chaw g'a leh awˬ pon, a nyi hk'awꞈ g'a sheˍ ce leh a nyi awˬ hk'aˇ hk'oˆ te g'uˬ leh a nyi yehˇ tuˬ ve ce. A nyi g'a laˬ sheˍ, awˬ hk'aˇ hk'oˆ te g'uˬ leh a nyi hk'oˆ te yehˇ tuˬ ve k'oˆ sheˍ. Christmas leh k'oˆ sheˍ g'awˬ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ leh ngaˬ awˬ pon lehˬ mehˆ lawˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ te chi te chehˇ laˬ sheˍ, every corner leh every village, every little town, big city, little town, no matter leh, summary awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ, mvuhˇ naw ma ve yehˬ k'u ceh naˉ oˇ paˇ tuˬ sheˍ, oˇ tuˬ lo awˬ ceuˬ lo ca hpaw g'a sheˍ sheˍ, hkaoˍ chehˇ le Christmas chi ve leh leh a chaw awˬ pon k'oˆ laˬ sheˍ ce hk'a ve te laˬ sheˍ. Chi pa taw leh Christmas awˬ ngaˇ awˬ pon mehˆ ve, heˆ hehˆ awˬ pon, uˉ htaˇ awˬ pon, chi ve awˬ hto chaw mawˇ awˬ pon, chi leh taˇ dawˇ ngaˇ awˬ pon liˇ Christmas hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ve, Yeˍsuˆ nawˬ awˬ pon laꞈ ka htaˇ lo hkanˍ suh sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ awˬ ha dawˇ leh, yawˇ ve self giving up, self giving up te mehˍ. Hk'e te a nyi dawˇ sha gaˇ sha tuˬ awˬ pon, ha lehˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ miˬ guiˬ shaˍ la leh tanˇ sheˍ. Hpehꞈ ve pa taw leh Christmas leh hk'oˆ sheˍ, 19th century awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ Christmas k'oˆ ve teˇ maˬ laˇ cawˇ sheˍ, a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi nyi hk'aw Christmas awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha sheˍ, hk'aˬ yehˬ shiˍ yehˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ lehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve good news lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ pehˬ ve daꞈ ve lehˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ bon naˆ hk'a gaˬ a shaꞈ teˇ shehˆ sheˍ ve next week teˇ pawˆ k'awꞈ pa leh, ve Christmas awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ tuˬ dawˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e ve pa taw, hk'aˬ yehˬ shiˍ g'aˇ hk'aˬ yehˬ shiˍ yehˬ lehˬ, yehˬ uiˍ chehˇ sheˍ, hk'aˬ chehˇ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve lehˬ, naˍ leh dehˇ mawˇ chehˇ yehˬ uiˍ chehˇ yehˬ teˇ hpaˍ cawˬ le, naˍ vaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo recovery hpehꞈ leh, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve kanˉ leh co ha hpawˇ ve kanˉ te g'a tuˬ awˬ bon naꞈ ve lehˬ, chi nyi hk'aw hk'e taw teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ve awˬ bon ha glory to God lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a gaˬ glory to God hpehꞈ ve lehˬ, man peace hpehꞈ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve teˇ maˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha yuˬ yehˬ ve k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi pa taw yaꞈ nyi bon maˍ sheˍ awˬ hk'e taw taˍ shaˍ leh hk'e ve maˇ tawˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ leh a nyi teˇ geh hpehꞈ k'ai ve awˬ bon jaˇ. Haꞈ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha awˬ bon jaˇ. Christmas for all the people k'oˆ sheˍ. Awˬ lawn ngaˬ hui ngaˬ hui sheˍ yaˇ awˬ bon jaˇ. Chaw hpu chaw naˉ chaw shi maˇ keꞈ law mehˍ. Awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ maˇ keꞈ law. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpu htaˇ hk'a teˇ g'aˇ le le, every corner, every ages awˬ hk'aw lo, every town, every village awˬ hk'aw lo, every city awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ law. Chi pa taw leh, bon hkawˇ chi g'a k'ai te htaˇ ngaˇ awˬ pon liˇ Christmas hpehꞈ sheˍ law leh, pon laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo Christmas hk'e nehˉ maˇ ha leh maˇ yawˇ yaꞈ sheˍ ca leh, chi nyi hk'aw hto nyi hto nyi awˬ hk'aw lo hk'e nehˉ yawˇ yaꞈ hpehꞈ tuˬ, yehˇ geh liˇ nawˬ ve daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ha shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Nyi ma awˬ hk'aw lo glory to God highest hpehꞈ chi ve sheˍ leh, dawˇ leh k'oˆ chehˇ g'a tuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo yehˇ geh nawˬ k'oˆ piˇ ha shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve. Yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teˇ hkehˇ sha, nawˬ a loˍ cawˇ ve next week teˇ pawˆ k'awꞈ pa leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ ve, teˇ g'aˇ htiˉ ma awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ nawˬ duˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ hk'a yehˇ shiˍ sheˍ nawˬ awˬ bon naꞈ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chehˇ a sheˍ yaˇ. Thank you mehˍ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ.